Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, penolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, pulihkan hidupku. Hanya Kau Tuhan penolongku. Yang selalu setia bersamaku. Kasih-Mu yang sanggup merubah kehidupanku. Sungguh ku berserah, sungguh ku percaya, kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, penolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, pulihkan hidupku. Ku percaya Kau bekerja mendatangkan kebaikan di hidupku. Ku percaya Kau bekerja mendatangkan kebaikan, mendatangkan kebaikan. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, penolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, pulihkan hidupku. Oh, tak pernah terlambat janji-Mu suci ka sahabat, dan kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaan-Mu, sungguh mulia dan berharga, sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang Kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku, sungguh indah. Ke manakah aku dapat pergi menjauhi Roh-Mu yang suci? Kau sahabat dan Kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaan-Mu, sungguh mulia dan berharga, sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Dekat pada-Mu, itu rinduku. Setiap kataku, Kau pun menunggu. Tak kusangka kutemukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang wajah-Mu, mengikuti kebaikan-Mu, mengejar hadir-Mu di dalam hidupku. Membawa sembahku, menyatakan kebesaran-Mu, mengejar hadir-Mu di dalam hidupku. Terima kasih, Yesus. Dekat pada-Mu, itu rinduku. Setiap kataku, Kau pun menunggu. Tak kusangka kutemukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang wajah-Mu, mengikuti kebaikan-Mu, mengejar hadir-Mu. Ku di ngen selamat sepagi andu, selamat minggu, selamat biraput bauh di darum atur semayang ta di sepagi andu ati. Minggu ati, minggu adi rimoh ripas Easter. Ta semayang. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Amin. Tuhan re'e nga angan. Sama re'e ge nga kaam. Allah bisa preg, taun sopreg atin daya tekuka di kaam. Kaam puan sopreg penyeraat daya, meting kayuh bisukan di kaam. Ngesu pikir atin ami bada berkat Roh Kudus mai, sen kitok sau rindu di kaam, ngan ami muji adun mai di kudus, bada Jesus Kristus, Tuhan ami. Amin. Amin. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Jami ata ngaku dosa ta ka Tuhan Allah bisa preg. Allah bisa preg, Sama ami di sorga. Kieh mbo bidosa rawan kaam, sabab sarah adep ami. Darum pikir, darum kenang, ka darum pengenai. Ka darum sopreg kayuh kena dog ami nai. Bada Anak mai Jesus Kristus Tuhan ami, ampun sopreg dosa ami di mbo. Ka bada king gereja yet mai dog mudip di bauh. Yen beragah ka adun mai. Amin. Allah bisa preg masi di angan, ampun ka perepas angan di sopreg dosa angan, negap angan darum sopreg penai kena, ka nguru angan kudip adi tat nadu-adu. Amin. Ta nang lagu penyiberagah. Beragah ka Allah di yet na di sambu. Darum ong selamat berkat ka manusia. Kieh nganju Tuhan, kieh nyidaru Tuhan, kieh nyembah Tuhan, kieh kibas Tuhan, kieh ngen terima kasih ka Tuhan sebab beragah baas mai. O Tuhan Allah, Raja sorga, Allah Sama bisa preg, nga ka kaam O Allah Anak ta mbo Jesus Kristus, nga ka kaam O Allah Roh Kudus. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ta mbo, O Tuhan Allah, Biri Allah, Anak Sama di toran dosa ong, masi ka kieh. O Tuhan di toran dosa ong, kamat semayang ami. O Tuhan di guru tuda ka tauh Sama, masi ka kieh. Sebab kaam dog kudus, kaam dog Tuhan, kaam dog Roh Kudus, sama nga Roh Kudus, adu baas ambu darum beragah Allah Sama. Amin. Tuhan re'e nga angan. Sama ge re'e nga kaam. Ta semayang. O Tuhan, so kaam mendog sopreg kayuh kena. Kieh mite kaam ngen di kieh daya mai adi taken atin, seen kieh bada ajar Roh Kudus bipikir di kayuh adi sekena. Nga bada pinurung berkat mai, seen nai kayuh hana adi kena, bada Jesus Kristus Tuhan ami, adi udip ka digen perintah sama nge kaam nga Roh Kudus, seraru ni Allah, ndog setui-tui. Amin. Ta dingah basa so buk Payu Amba. Basa so kitab Payu Amba, so surat Isaiah, utung 55, ayat 1 ndeg 11. Tepa sedia an masi. Tuhan nang, mendeg barang naan adi bedeh aseng digiti agi piin, mendeg angan adi deh bien duit miris gandom ka maan, mendeg miris wain nga susuh desah bayar ani-ani. Mani miris kayuh adi deh pimunos aseng? Mani nyeraja yen kayuh adi deh beda neh bisoh? Dingah aku ka nai kayuh adi aku beda, ka angan re munos maan penguman adi sebo sidi. Dingah madin, daya ku, ka mendeg ka aku, mendeg ka aku, ka angan re udip. Aku re ndai semanya adi tan adu-adu nga angan, ka ngen di angan berkat adi aku meh berjanji ngen di David. Aku beda ayeh jadi penguru ka pengubak bangsa, ka so ayeh aku kiren kuasa ku di ngera. Madin angan began bangsa-bangsa temi, dawe i ngera deh puan angan, pak madin ngera re bekeduh tudu angan ka meret bara angan. Aku adi Tuhan, adi Tepa ngan, Tepa Kudus Israel, re beda sopreg ane jadi, aku re ngen di angan setabi nga beragah. Marik pengudip ngan pari ka Tuhan, ka bidoa ka ayŭh, san ayŭh agi sinŭg. Tơdah daya ginaka tinggi aran pingudip ngara, ka nukar pikir kira ngara, tandah ngara marik pingudip ngara pari ka Tuhan, ka Tapa ta, ayŭh inŭh masi ka rikas apun. Pikir ku, Tuhan nang, dŭh mun pikir ngan, ka aran ku bŭkŭn so aran ngan. Bigatung mun rangit di tunuh ong, simŭnŭ gŭh aran ku nga pikir kira ku bigatung so jngan. Pinganang ku inŭh kaya ka salju nga ujen adi mun so rangit nga misa tana. Ngara bada pumuruh timbu ka pruah bine yŭn prun ka pinguman yŭn man. Simŭnŭ gŭh pinganang adi aku pruah ayŭh dŭh re ndai kayuh adi aku mbŭh ngatur yŭn i. Ayŭh re ndai soprŭg kayuh adi aku pait ayŭh bada ndai. Ati pinganang kudus Tuhan. Terima kasih di Tuhan ta. Basa epistola da tambit so surat pengendai Pinyuruh, utung 10, piguru so ayat 44 nŭg 10. Darŭm Peter babŭ minyu, Roh Kudus mun di tunduh soprŭg ngara adi dingah agah anŭ. Bŭgŭ daya Jahudi adi sabah di Jesus, adi mandŭg so Joppa nga Peter, mbŭh inga-inga kiris Tapa ren Roh Kudus di daya adi dŭh bangsa Jahudi. Amai ngara dingah ngara minyu darŭm Peminyu Saruh, buang muji Tapa. Peter minyu, ngara ati mbŭh kambat Roh Kudus. Mun ata gŭh, asi meh grang re nagah ngara dog baptisa nga piin. Jadi ayŭh bada ngara dog baptisa nga adŭn Jesus Kristus. Ko mŭnŭ, ngara bada ayŭh rŭŭ nga ngara setian duwŭh taruh andu. Ati inŭh pinganang kudus Tuhan. Terima kasih Tuhan. Injil Kudus dog nuris Saint John, utung 15, piguru so ayat 9 nŭg 17. Braga ka Kristus, adi pinyikudip ta. Aku rindu angan nimun Sama rindu aku, rŭŭ meh darŭm pinyirindu ku. Kambŭi angan sita pinyipesan ku, angan re bijŭjŭ darŭm pinyirindu ku. Nimun aku mbŭh sita pinyipesan Sama ku ka bijŭjŭ darŭm pinyirindu ih. Aku kidaan di angan kayuh ati, isa i pinyigaun ku bisa agi nga angan, ka isa pinyigaun ngan bisa jadi gŭgŭp. Pinyipesan ku inŭh sakati, rindu dingan ngan, nimun aku rindu angan. Pinyirindu adi bas dŭh adi daya biŭn yŭn bara dingan i inŭh, taran asŭng adŭp i yŭn bara dingan i anŭ. Ka angan inŭh dingan ku, kambŭi angan ndai pinyiraan ku. Aku dŭh tia bagan angan daya gaji, sebab daya gaji dŭh puan kayuh adi tuan i ndai. Pak aku bagan angan dingan, sebab aku mbŭh kidaan di angan soprŭg kayuh adi aku mbŭh dingah so Sama ku. Angan dŭh mien aku. Aku mien angan, ka tijuan angan da panu ka bijadi bŭgŭ bua. Nyen bua adi tan adu-adu. Ka Sama meh re nyen di angan tadŭ kayuh adi angan mite nga adŭn ku. Ati inŭh kayuh adi ku bada angan ndai. Rindu dingan ngan. Ati Injil Kudus Kristus. Puji Kristus, adi Tuhan ta. Darŭm adŭn Tapa Sama, Tapa Anak, nga Tapa Roh Kudus. Amin. Shalom. Selamat isan-san. Andu ati inŭh Minggu Easter adi nŭm, atau minggu adi rimŭh ripas andu Easter. Ata piju dinge kerja sembahyang ta secara online sebab kes-kes COVID dari East ta atau di tempat ta meraru nang bingong ata kiris. Tiap-tiap andu ta tingga, Kami agi meter ne te meh, dede maat, dede maat, dede bireh, dede bireh meter ta. Pak sungguh mene. Walaupun meter ne bireh atau COVID te meningkat, penyerindu Tepa tetap agi nga sopreg ta. Meting kayuh bisa nyeberai ata. Meting kayuh bisa kadi ata. Meting kayuh bisa kijo ata so penyerindu Tepa. Ayeh tetap agi nga ata. Jadi sejak meh ata sama-sama ngen puji di penyerindu Tepa di pemudip ta. Sede madis, di minggu di die, ata dingah ajar so Tuhan Jesus. Diki ayeh kedaan nang adep i nang di tengen anggor. Sama i neh adi daya di depu taya anggor. Ayeh kedaan semuki pasal penyerindu Tepa neg ka sanggup pait anak i ka ong ati. Semuki relationship sin ta nang di antara Tuhan Jesus adi nimun tengen anggor ka Sama i adi jaga anggor. Sede madis, kami ta dingah sedunan adi ko ta dingah di minggu di ko. Daan-daan anggor adi deh buan. Daan-daan anggor adi pisek. Daan-daan anggor di jaweh. Daan ati dog kepeg, dog teran ka apui. Jadi, ata tingga meh. Ane meh relationship sin ta nang di antara Tepa nga Tuhan Jesus. Jadi, di minggu ati, ata pejuu dinge pasal adep ta nga Tuhan Jesus, atau Tuhan Jesus nga ta. Sede madis, dunan ati deh ijo nga dunan ati ko basa minggu perjah. Ai tibu dunan di minggu perjah. Tuhan Jesus minyu atau kidaan atau Injil ati bercerita singkireng nang pasal penyerindu Sama Jesus adep nga penyuruh i. Suba ta tingga di ayat 9 nga ayat 5. Aku rindu angan, nimun Sama rindu aku. Re meh derem penyerindu ku. Ane nyi pesan Tuhan Jesus. Ka di ayat 5 ngan, kemui angan sita nyi pesan ku, angan re bijeje derem penyerindu ku. Demun aku meh sita nyi pesan Sama ku, ka bijeje derem penyerindu i. Sede madis, tua sema. Digiti ata tingga Jesus kiren setabi beradat di Sama i, Tepa. Ayeh nunduk di penyeraan Tepa. Ayeh kiren suto danding penyerindu i. Ayeh nai penyeraan Sama i. Isa sopreg daya adi kiris, adi tingga nateng penyerindu di Sama i. Sede madis, kami ta tingga pari dunan di amba-amba di ko ta dingah. Rebih-rebih si dunan Abraham nga anak i. Abraham kiren pinutud i di Tepa. Ka Tepa kiren penyerindu i di Abraham. Semuki teted Abraham di Tepa neg i sanggup ri nyadis anak i, anak i Isaac. Pak Tepa deh sebenar ye. Semene geh ta tingga penyerindu Tuhan Jesus di Sama i. Tuhan Jesus derem penyerindu i di ruai na begatung i. Ayeh deh siet aseng adep i. Ayeh ngen aseng adep i. Isa i daya beken bisa dapet udip. Semena geh tua sude madis. Dalam Tuhan Jesus kiren penyerindu di Tuhan Tepa, ayi raan geh di ketika ne beda anak murid di suak bien penyerindu adi sama. Ayi raan bara murid di penanak daya di tunda aye bejije dalam penyerindu. Pak kami ata tingga dundan pasal anak buah Tuhan Jesus atau murid Tuhan Jesus. Ni so murid di ina de Peter. Ata tingga semuki Peter daya di Tuhan Jesus rindu. Daya adi rindu adep Tuhan Jesus. Bahkan Tuhan Jesus dog nakap, ayi miman, ayi bu, deh nyindek Tuhan Jesus. Ayi deh ngaku asi Tuhan Jesus. Pak sungguh mena Peter marik pemudip i. Peter marik kira i. Aye pari ka Tuhan Jesus. Ani nai Tuhan Jesus di aye? Tuhan Jesus negap aye. Petaruh kari Tuhan Jesus siken di Peter. U rindu di aku kah? Petaruh kari. Derem mi an negap, derem an neted Peter derem penyabah i. Ane meh sude madis di sansan ati. Di minggu ati, ata ingat pari. Ata danding dundan ati. Ata tingga dundan ati. Nga pemudip ta. Nga pemenu ta dalam penyabah ta. Agi kah ta bien penyerindu di Tuhan Tepa ta? Agi kah ta adu-adu teted dalam penyabah ta? Kayuh di mun ati, pikir kira mun ati, aku deh dapet nam yen ngan. Aku dapet nam yen adep ko deh. Kamu ya ta pikir adep ta tetu, ata neted. Ata sabah. Puji Tuhan. Kamu deh. Ja meh ata mun Peter. Bien pikir kira atin sesar an marik pari ka adep Tuhan Jesus. Isa i Tuhan Jesus pari ata, neted ata, pejiu ata dalam penyerindu, dalam penyabah ta. Pak, sude madis. Kamai ata nang adep ta teted dalam penyabah. Kamai ata nang adep ta adu-adu bien penyabah atau agi penyerindu di pikir kira ta, di atin ta. Ja ata sama-sama nai check up singkireng simberandan nang. Ata tingga di adep ta. Ata tingga di ayat 12 nga 13. Ani di dog nulis di Injil ti ja di dog basa. Pinyi pesan ku ina sakati, Tuhan Jesus nang. Rindu dingan ngan, nimun aku rindu angan. Penyerindu adi bas de, dia daya bien, yen bara dingan i, ina taran aseng adep i, yen ngera, yen bara dingan ne. Penyiken ati raru bas i di pemudip ta. Penyiken ati raru beguna dalam pemenu ta, dalam penyabah ta. Ja, ata siken, sama-sama siken di adep ta. Agi kah ta rindu dingan ta, nimun Jesus rindu ata? Aku pasti puan. Kami ta nang Jesus, penyerindu Jesus di ata, ata mesti puan, mesti reda ani berlaku di tipu Jumat Kudus, ani berlaku di tipu Easter. Ati ina pinyi pesan Tuhan Jesus pasal penyerindu. Aye kedaan. Setegar ati ina aye mendeg ka ong ati. Sebab ta tingga di Injil Saint John, utung 3 ayat 16. Kurasa pereg-pereg ta daya Kristen adi basa kitab puan atau ingat bab nganang ati. Tepa ruai rindu ong neg ka ayeh ngen anak i. Jadi penyerindu ati rebis so penyeraan. Penyerindu ati raru na begatung i neg ka sanggup mun so sorga ka ong ati. Penyerindu ati adi dog kaden agape love. Setegal penyerindu ati ne, Tuhan Jesus ta sanggup maad katu rigang. Sanggup ngen adep, ngen aseng i. Isa i, ata di sabah di ayeh dapet udip. Dapet udip di tan adu-adu. Sude madis, kami ta tingga penyerindu Tuhan Jesus. Deh i nga penyeraan ade. Deh i ade derem aseng ade. Penyerindu ati an dog kiren nga kerja pengenai ta. Atau tung Belanda, ina active love. Ai deh passive. Mani ku nang active? Sebab suba ta tingga di Injil Saint Matthew utung 25 ayat 31 neg ayat 46. Aku summarize midpoint ade. Tuhan Jesus beda ta atau pesan paan ngera di seberek ngen nok di ngera di bedeh aseng i. Kamat daya di saru. Kutung perkangan nga ngera di deh bien atau ngera di setagor. Batu sita ngera di berandam atau ngera derem jer. Ane ina di kerja pengenai penyerindu di dog nuris, di dog kedaan di ata. Beda ata nai. Ai beda ata nai kiren penyerindu ta, penyerindu Tuhan Jesus ane teja nga kerja nga ura rakah ta. Isa i nga kerja nga ura rakah ta ti, bragah Tuhan, bragah Jesus dog nateng. Derem kerja pengenai ti, ata kiren penyerindu Tuhan di dingan-dingan ta. Kami ta suak nai pengenai ti teja di pesan Tuhan Jesus di Injil Saint Matthew. Kerja pengenai di mun ati ne, teban ata nga besindi nga adep Tuhan Jesus. Nimun Tuhan Jesus besindi nga Tepa, ata geh meh besindi nga penyeraan Tuhan Jesus. Suba ta tingga di ayat 14 nga 15. Ka angan ina dingan ku kembe angan nai penyeraan ku. Yeh ina penyeraan teja. Kerja pengenai di teja di kok kudaan. Aku deh tiap began angan daya gaji. Sebab daya gaji deh puan kayuh di Tuhan i nai. Ane meh sak adi nang ku teja. Jak meh ata siken adep ta. Agi ka ta nai nanyam penyeraan Tuhan Jesus? Agi ka pemudip ta kiren gayen Tuhan Jesus nga kerja pengenai teja? Nanyam penyeraan Tuhan, ata ati ina adi meh jadi dingan Tuhan Jesus. Ata ina Tuhan Jesus began nang dingan. Meh deh tiap began ata daya gaji. Ata meh besindi nga penyeraan Tuhan Jesus. Ata ina daya di biberkat. Amai ni, ata ati ina daya di Tuhan Jesus meh mien. Ata ti ri dog nateng Tuhan ta. Sak di nang di Injil Saint Matthew 24:44. Ata ri dog nyiberkat. Ata ri dog mien. Kan Tuhan Jesus nang, meneg angan adi ko dog nyiberkat sama ku. Yeh meh sudi madis. Ata ati ina daya di ko dog mien. Ata ati ina daya meh ko dog prutung yen kerja-kerja pengenai Tepa di ong ati. Suba ta tingga di ayat 16. Ayuh nang angan deh mien aku, aku mien angan, ka tujuan angan da penu ka pejadi bege bua. Ineh, ane ineh bo penganang adep Tuhan Jesus. Ata deh mien Tuhan Jesus, pak Tuhan Jesus meh mien ata. Beda ndai kejap kendai. Da kiren penyerindu, da teban penyenang, penyegaen. Ata ati ineh daya di special ni da nang. Mai ata meh kodo mien. Kemei ata daya do mien. Sude madis. Setiap kayuh di do mien, daya siet i. Mene ge ata kan ata do mien, ata ati re do kejawin. Ata re do nyidaru. Ata re do ngen ani-ani adi ta mite. Sopreg ta re jadi kan ata mun Jesus besindi nga Sama i. Ata deh sien deh besindi nga ayeh, nga Tuhan Jesus. Nimun Tuhan Tepa rindu Jesus, Tuhan Jesus anu ati rindu di sopreg ta. Ja meh sude madis, ata di kodo mien, ata di kodo nyibenar, ata di kodo nyiberkat. Ata sama-sama penu kiren penyerindu Tuhan Jesus di dingan depan dingan ta. Ata sama batu turung ngen kiren suto di kena di dingan-dingan ta adi bayuh puan Tuhan Jesus. Sebab Tuhan Jesus nang di ayat 17, rindu dingan ngan. Ja ta semayang. Tepa Sama di rup kuasa, kieh ngen terima kasih di bua pengenang mai. Kieh berdoa mite kaam adu-adu ngisi kieh nga penyerindu mai. Negap kieh dere ami suak nai kejap ngendai mai, adi kaam tujuan di kieh. Sa sopreg adi kieh suak nai re teban beragah ka aden mai. Doa ti kieh mas pasan pada Anak mai, Jesus Kristus, Tuhan nga Penebus ami. Amin. Ata sama nang penyabah Nisia. Aku sabah ka ndi Allah, Sama bisa preg, Tepa rangit nga ong, nga sopreg kayuh di tatok nga kayuh di deh tatok. Aku sabah ka ndi Tuhan Jesus Kristus, Anak tambu Allah, adi so Sama i, di dawe sopreg kayuh jadi. Allah so Allah, Jawa so Jawa, Allah sawu so Allah sawu. Ayeh dog beranak deh i dog nopa, ayeh gi ndi nga Allah Sama. Beda i sopreg kayuh meh dog ndai. Sa pata mai seramat ta, ayeh mun so sorga. Nga beda kuasa Roh Kudus, ayeh mit perok nga i so Mary bujang teben, nga jadi manusia. Rasu sebab pata, ayeh dog masak deregang, jaman perintah Pontius Pilate. Ayeh jera berasa rasu dog kubur, andu di taruh di andu minggu, ayeh mekat bauh, nanyam pengenang surat. Ayeh maat ka sorga nga guru tura ka tauh Sama. Ayeh an mendeg bauh nga beragah jadi arak manusia udip nga kebes. Perintah i dobo nog setui-tui. Ku sabah ka Roh Kudus, adi Tuhan, adi pemudip. Ayeh ruah so Sama nga so Anak. Ayeh dog nyembah dog puji, agi berimun Sama nga Anak. Ayeh nemu miu so nabi-nabi. Ku sabah ndi Eklesia Katolika Apostolika. Ku ngaku ndi baptisa so ampun dosa. Ku kajet pemekat adi kebes. Udip derem ong adi re mendeg. Amin. Ja ta semayang si sopreg Eklesia Tuhan Tepa derem Jesus Kristus, nga ge sopreg manusia nanyam adi beguna i. Tepa bisa preg, kaam meh payu adi dingah mite daya mai kiang-kiang sedang, nyen ndi kieh di ngaku aden mai, bisa jadi ndi derem penyawu mai, sama-sama udip derem penyerindu mai, kekeren beragah mai di derem ong. Ja ta semayang sopreg Eklesia Tuhan Tepa derem ndi ong-ong, Rebis i yen Province Southeast Asia nga Archbishop i, Diocese Kuching nga Bishop i, the Right Reverend Donald Juti nga assistant i, nga sopreg bala clergy, sopreg daya Kristen, ka adi parish adep ta, sin sopreg Tuhan Tepa adi bisa preg nyeberkat kerja pengenai Kristen dem province ta, diocese ta, nga di parish ta. Tuhan derem penyerasi mai. Dingah semayang ami. Ngeru bangsa ti nga bangsa beken dem aran tenget nga damai, sin kieh stabi di sopreg manusia nga jeroh neh sawe nga batur. Jat ta semayang sopreg bangsa dem ndi ong-ong, yen pemerintah is adep ta, yen pemerintah Malaysia, Sarawak, ka yen tua kaum ta adi degeng ata di kapong kuab ati. Sin Tuhan Tepa di bisa preg nyen akar penyepuan, derep inai kerja i, sin rais ta maju. Tuhan derem penyerasi mai. Dingah semayang ami. Kudip menyadu senadan adi sangsara, sin ngerai bisa digen dikaang dem senang baik dem susah, nga harap adi penyenu mai adi dep sabo. Jat ta semayang ni sopreg manusia adi berandam di ndi ong-ong, di berandam bas kusing, ka diki-diki andam. Manusia di andam dem pikir kira i, ngara di bisen, ngara di dem di aren, ka sopreg manusia adi berandam bada COVID-19 ati. Ata mite Tuhan Tepa di bisa preg nguri sopreg ngati, nyeberkat sopreg ba uri vaksin adi dog pakai nguri manusia. O Tepa di bisa preg, mite kaam nawar sopreg andam di rais meti, kadi kijo pibu sopreg andam COVID-19 ati. Sin kieh di penanak mai dapet pari mun-mun i di dawe i, ka saru nyen puji ka beragah mai, sin kieh saru meneg ka mija remeng kudus mai, nyen puji ka kaam. Tuhan derem penyerasi mai. Dingah semayang ami. Dingah semayang ami dem kieh ingat sopreg daya demeh kebes dem sabah. Ka nyen di kieh sama nga ngera utung derem perintah mai adi tat adu-adu. Jat ta semayang sopreg semangi ja Kristen adi meh kebes dem sabah. Sin Tuhan Tepa di bisa preg nyen nga ti re derem damai. Tuhan derem penyerasi mai. Dingah semayang ami. Jat ta sama nang. Nyet mite ami ti, O Sama daru masi, pada Anak mai Jesus Kristus adi pemudi. Amin. Ata nang doa ngadap derem atin tekon sama-sama. O Tuhan masi, kieh pus mende kemija kudus mai, deh sabab adep mi dia tenggen, pak sabab kieh harap kemasi mai di bege di bas. Kieh deh sedang kena ngeruk tatuh di bawah mija mai, pak kaam tun saru masi. Sepati Tuhan di manis, ngen di kieh man porok Jesus Kristus kieh nok daya, sin kieh saru di pro derem iyo, ayo di pro derem kieh. Amin. Ata ati neh porong Kristus, amai bada ndi Roh Kudus ata meh dog baptisa ka derem ndi porong. Ya meta bija derem ndi Roh Kudus derem eng damai. Ya ta kirin tanda damai ta kebera dingan-dingan ta. This water cleanse, may this water cleanse us of our sin. Amen. Biberkat kaam Tuhan Allah Tepa sopreg bada pemanis mai kieh biet nuruti ti juga tami adi tana mengen ka tangan manusia mendai. Iri jadi ruti pemudip yet nami. Biberkat Tuhan Allah nog setui-tui. Biberkat kaam Tuhan Allah Tepa sopreg, bada pemanis mai kieh biet nju anggur ati jugat ami buat sebekah ka pengerai tengah manusia. Ayuh ri jadi daya Kristus yet nuak ami. Biberkat Tuhan Allah nog setui-tui. Tuhan ree nga angan. Sama ree kaam. Pakat ati ngan. Pakat ati ami ka Tuhan. Ja ta ngin terima kasih ke Tuhan Allah ta. Jadi patut ta ngin terima kasih nga puji di ayuh. Tuhan raru kena nga patut kieh di berak nga derem sopreg yen ngin puji ke kaam. O Tuhan Sama Kudus, Allah bisa preg adi udip adu-adu. Bada Jesus Kristus Anak tambe mai Tuhan ami. Amai bada ayuh kaam nepa rangit nga ong, menebus kieh, ka mengen kieh Roh Kudus. Nga madin kieh ngin terima kasih ke kaam, sebab kaam mepakat ayuh so kabos nga beragah. Amai ayuh anu anak biri Paska adi sawe adi medeg nyadis yet ami, ka meteran dosa ong. Nga penyikabos i ayuh mbo ngarah penyikabos, ka nga pimekat ti so kabos ayuh mbo taban kieh ka udip adi sawe adi tan adu-adu. Sebab ati sama nga sopreg malaikat, nga sopreg isi sorga, nga sopreg adi mekabos rem sabah, kieh nga gaen atin memuji kaam ka nang: Kudus, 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 Tuhan Allah di merentah sopreg isi sorga nga ong, sorga nga ong puno nga beragah mai. Beragah ke kaam Tuhan di raru sang. So beragah ke kaam Sama di kudus, di mengen Anak tambe mai Jesus Kristus bada jadi ndi sadis di sedang kena mai dosa preg manusia. Dingah kieh Sama nga pait Roh Kudus mai, di tunduh ruti nga ju anggur ati, sen pingangin ti bisa jadi pereg nga daya di kieh. Amai di ngarep mane, di andu i deg jua, ayuh mit ruti, meko i ngin puji, ayuh mire ruti anu, rasu ngin di murid i ka nang: Mit, man, ati pereng ku adi dog ngin yet ngan, ndai semuti ngan ateng aku. Meko man ayuh mit makup rasu ngin puji, ka ngin di murid i ka nang: Nuak sopreg ngan sawe, ati daya ku, daya payu bauh, adi medeg rin yet ngan ngin daya bege yen pengampun dosa. Ndai semuti tiap kari ngan nuak i ngan ateng aku. Sebab ati Sama kieh ndai semuti nimun penyebada Anak mai. Penyikabos i kieh pinaneng, pimekat i kieh peragah, derem pimaan i kieh gaen, pimeneg i kieh kajen. Nga kieh jugan ke kaam Sama nga ruti nga ju anggur ati, puji nga sedaru ami yen sadis adi ndi sida di ngin datu regang. Kamat kieh derem ayuh, bada sopreg ami di kamat sakramen kudus ati, berisi nga Roh Kudus mai, ka jadi ndi derem Eklesia kudus mai di pereg Anak mai, Jesus Kristus, Tuhan ami. Bada ayuh, sama nga ayuh, derem ndi itong Roh Kudus, sopreg puji nga beragah jadi ke kaam Sama bisa preg nog setui-tui. Amin. Nimun adep Kristus Penebus sa mengajar ata ta nang: Sama ami di sorga, kudus adet mai, meneg perintah mai, jadi raat mai dem ong ma derem sorga. Ngin kieh anu ati pikuman ami, Ampun sarah ami, meke ampun sarah daya di kieh, deh nyena kieh dalam suba, pak peruah kieh so arap. Amin. Seramat Tuhan saru dee nga angan. Sama nga kam. Ata mirik ruti ati yen sama dapud utung dalam porong Kristus. Spirit. Anak Biri Allah, kaam teran dosa ong, masi ka kieh. Anak Biri Allah, kaam teran dosa ong, masi ka kieh. Anak Biri Allah, kaam teran dosa ong, ngen kieh seramat mai. Bara pimas madis, hit barata di adon, ai deh tungang kemat sakramen Eukaris, di ata sama-sama nang doa ati. O Tuhan Jesus Kristus, amai kieh deh bisa kambat kaam dalam sakramen porong nga daya Anak mai madin. Kieh ngatin teken mite kaam mendog ka semengi ami, madin dalam roh. O Tuhan Jesus, mendog ka kieh, pibisig, pibua, negap, ka tubu kieh nga adep mai, madin nga seraru nog setui-tui. Amin. Porong nga daya Tuhan te Jesus Kristus, singa di pita na adu-adu. Amin. Mandog meh kieh kamat porong nga daya Tuhan te Jesus Kristus, adi penateng Yakobus ngan, kamat daya metit ngan, nga penyabah, nga puji. Porong nga daya Tuhan te Jesus Kristus, dengan udi perita na adu-adu. Porong nga daya Tuhan te Jesus Kristus, dengan udi perita na adu-adu. Amin. Porong nga daya Tuhan te Jesus Kristus, dengan udi perita na adu-adu. Memandang wajah-Mu, mengikuti kebaikan-Mu, mengejar. Sama sopreg ami kieh ngen terima kasih nga puji di kaam, amai di tika kieh juak kaam tuduk kieh derep Anak mai ketaban kieh mani nga kaam. Udip nga kobos ayuh kirim pindu mai. Ngen di kieh penyerasi manis mai ka kuka tiban beragah mai. Isa kieh di belutung porong Kristus udip sama nga ayuh dalam pemukat ti. Kieh di nok semaku pitaban udip ke daya bokon. Kieh di Roh Kudus nyekar ngen jawa ka sopreg daya di ong. Negap pengarap mi di kayuh di mboh kaam sedia yet ami. Sa kieh nga sopreg manak mai si on dog perupas. Ka sopreg daya di ong udip yen ngen puji dadet mai beda Kristus adi Tuhan ami. Amin. Amin. Ta nang sama-sama. Allah bisa preg, kieh ngen terima kasih di kaam, sebab kaam meh paan kieh nga porong Anak mai Jesus Kristus. Beda ayuh jugan semengi nga porong menusa di sedudip. Peruah suati dalam kuasa Roh Kudus mai. Son kieh udip ka ngereja yen puji ka beragah ka adet mai. Amin. Tuhan re nga angan. Sama re nga kaam. Tepa damai, adi mepakat so kobos Tuhan ta Jesus, adi pingat bas biri beda ngan sukup kena dalam sopreg pengenai kena, adi ngan nai nanyam ka penyeraat ni, nga berekat Tepa bisa preg, Sama, Anak, nga Roh Kudus, sen menog ka ngan, ka adu-adu re nga angan. Amen. Amen. Panu meh darŭm damai, kieh adi darŭm adŭn Jesus Kristus. Haleluya.